Hello, Mising konang Korina channel sém kané appíng Mising réngam Korina Pegu asin asé kosak lagdung. So ngo silo video ektangko bonai pom nama dung, video dé sémpéki noluk ukum dé kabidan aru noluk ukum dok, mane ainé ainé bostu dém ngok sé channel song tongkanya nolu édém video igela ngokol bilayépé, video dém 1 minute ba 1.5 minute kapé bonai gel bilangka, video dém ngok Instagram ngok kadung, Instagram page dé ngo sé bilatak so appíngé bilayépé odokké ngo édém ngok video dé ngo tongkanya. Jihetu supak lockdown solil dung émpila ngo vlog bonai kapé gílama bidung. So édém mélang ngo sé video sém bonai dung, sé video so nolu ukum dok ainé ainé bostu kori nolu ukum dok kabidan nolu appírém dekhai layépé, nolu sin vlogger pé bonai, mane ilayépé. So édém mélang ngok silo sé video sém bonai dung, kam bonai édém ngo supak ngo léngkan nadu. So supak sé screen sok bidung so camera dém on gela. Ba sidam lama ba ajok ba keo dogam ba phone dém ba bongab langka, bongab gela. Odokké supak lottar pédo lottar odokké front camera dém on nangka, on gela no gute introduction dém bilang okolok kan amin dém apa dém bigela. So ebar ukum aradém sémpé gablang gabge kulai ukum dé okko duji appírém dekhai lang. So ebar ngo tongkan narung. Sémpé nolu tongkan gela bilayépé. So, odokké yapkur do kusugge kulai. Geleno gela, nolu yapkur do okko doji kua ba, édém ba domkolo bol domlo. Odok video dém hekla, hek, tapa ending dém dekhai langka. Sé ngo kop tongkan aru sémpé. Sémpé. So, video dém kapop karang mílo like bilangka, share bilangka, odokké ngok channel sém subscribe bilangka. Aru logote agom ektangko je nolu video kori dém edit kori biyoka, ngo so edit sebung. Odokké nolu video dekhai dak dak dém ajo ajo joko capture jok dalang. Jate ngo sin da agom lula dopé. Édémpé jok gaps ko langge langge lam video dém tolangka. So, sagung abis loga video dé.